Today's rhythm is 찔끔찔끔, 찔끔찔끔, 조금씩, 천천히. 주로 액체가 아주 작고 반복적으로 나오는 모습을 묘사하는 한국어 이태어입니다. Drip by drip, a little at a time. A Korean mimetic word that describes how something, usually liquid, comes out in tiny, repeated amounts. 찔끔찔끔은 물방울처럼 똑똑 떨어지는 것들. 물, 눈물, 그리고 때로는 감정까지. 부드럽고 조금은 지저분하지만 아주 솔직한 표현이죠. Jilkum describes those little drips of water, of tears, or even of emotion. It's gentle, a bit messy, but very real. 오랜만에 비가 내리네요. 찔끔찔끔 내리지 말고 시원하게 대지를 적셔주면 좋겠습니다.